Hemi hu malong pen inut bak jong si avidet puti kisunga son mandet. Lason si narlong ati habe kro arong amikar son singkro kedam tang bosik ni phai kreket hom arni pen non an hem chilele dan. Lason tak taxi hawar ke hat police station ke parlo narlong ati habe kro arong amikar son singkro abang kreket hom arni pen kedam tang bosik ni phai kret rok siar ni anta ame tha hem ka chilele dara jok a hem asor malaya rong pipi la pena supi clargilin cropiatum manghu mangramason si dolo. Nasia hema sorabang kama thaki sunga jok hawar khat police station anta lamphoi pidam nang koklo na pen manjok le nepina na phan nang thek pilong abang lingta prabjin pen nilituma phan nang pachini iktha mate truck phaiwe hini sirke truck kethom hini sirke balong nang pachini vek tha bosi kachuningri padopon milimen ke leke molia pusti milirom ke dak narlong tia dot shop ate nili hemasor 13 pen pinyang 17 anglo non anta changna khobor stami nilitum chinong le ape nilitum mang hrong som lo niduk le alang ni phan theklong abang ling stami nilitum phan than ikha pen nili number lo nang contact ikha dakhar khat outpost police station se nilitum pidam lo nanti nali hema asor pini wareng war cyclemic bom son tuma dak lems long secretary la alang like nanti nali cicini tuma kona se kedam lo cicini dun ige sonsi alang linon amat dogmoka lem salong chunbang ar pusi klembom nasima jogle thekloga bang lingta nang pachini vek thaposi kachuningri padopon Havar ke hat pen harsing rongpi la pen phuluni pen dirchuna rongpi karbeng long life